First year, kungolowa mu office, people started saying, "Oh, MCP apanga chani? Chakwera wapanga chani? What has Chakwera done?" 6 months munthu angapanga chani? He's still conceiving things. Second year, third year, today fourth year, so many things have happened. Mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji, amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli? Cliff Chinyama. Lero ndine wopanda mphamvu kwenikweni zolankhulira chifukwa cha zinthu zomwe zachitika ku Blantyre, kuphedwa kwa doctor, mzimu wawo use mumtendere. Chinthu ichichi ndi chinthu chomwe wina aliyense wazizidwa nacho nkhongono. Sitingayankhule kwambiri za nkhaniyi, paja apolisi akuti akufufuza, koma nkhaniyi apolisiwo akuyenera kuchitapo zinthu mwachangu, ayifufuze mwachidwi pa nkhaniyi. Takhala tikukamba masiku ambuyomu kuti mdziko muno munalowa mifuti ndi boma lichalo la Malawi Congress Party, and ndichachidziwikire kunena kuti mifuti imeneyi pa nthawi yomwe boma limene lachoka litha kumagwiritsidwa ntchito mu zinthu zauchifwamba. Boni Kalindo akhala kulankhulapo, Antanyo akhala kulankhulapo. Akuluakulu, zinthu zinazi zikamalankhulidwa kumangonena kuti anthu awawa ndi afodya, achamba, kapena amangofuna mangobwera pa social media osamazitengera, zili nako kothekera kuononga dziko lathu. Polisi ni ntchito yawo yomwe imafufuzira mwa ukadaulo, komanso pali anthu ena amene amakhala kuti akuziwa chomwe chikuchitika, koma malingana ndi mmene timapangira zinthu amasankha anthu aja kukhala chete. Pali anthu ena ndithu akuziwa ndithu anthu amene apanga zimene zijazo akuwaziwa, koma amatha kumazondera ivi nomwe tingalankhule. Tikangolankhula maili awo, anthu amaona ngati una kuti tikulowesapo ndale, koma zimakhala zili zinthu zoona ndithu. DPP ikhale yosamala kwambiri imene ijayo ndi mbali imodzi ya sabotage. Ndikulankhula pano, sindifuna kulowa ndanena kuti deep mu nkhanizi chifukwa chona kuti apolisi akufufuza, maso athu ali tcheru, tikhulupirira timva kuti zigawenga zimenezi zagwidwa, koma ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni, zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Chifukwa chake pali anthu ena amene amafuna kukwanirisa zofuna zawo pakuseweretsa miyoyo ya anthu ena, anthu osalakwa, innocent people. Zimachitika kufuna kukwanirisa zofuna za iwowo, kufuna kuwaonesa anthu ena aja kuti ndi olephera, ndi kumaseweretsa miyoyo ya anthu osalakwa. Taonapo anthu akuseweretsa miyoyo ya achialubino, taonapo anthu akuseweretsa miyoyo ya anthu osalakwa, kumapangira zinthu zaupandu, kuphedwa kumene ngati mmene zachitikirapo, koma kuti mukafufuze zolinga zawo, afuna kukwanirisa zinthu zina zake. Tikuziwa Tikuziwa, koma sitifuna kulankhula zinthu zambiri. Chifukwa chake tikamalankhula timaoneka ngati anthu opanda nzeru, ongofuna kukhala ngati ungobwebweta. Koma ndithu ngakhale mumaona choncho, koma tayesayesani kumafikira anthu aja kuti munena izi izi izi, chakunenesani zimenezi ndi chani, mwaonapo chani, nanga maumboni anu ndi ati, azakuthandizani. Polisi singagwire ntchito yokha payokha, iyi ndi ukadaulo. Ukadaulo umene ukufunikanso anthu ena ake okuti athandizirepo. Kupanda kutero zikuchitikazi zikhala zikuchitika ndipo sizisiyika. Pakuyenera ukadaulo wina wake wakaunikidwe ka upandu umenewo, pakhale ukadaulo. Mtsinje wati nkanena umathera nsizi ndithu. Ena akuteku munthu wina aliyense mdziko munomo ndi wofunika pa machitidwe ake a zinthu, ophunzira wosaphunzira. Mulungu pomulenga munthuyo anali ndi cholinga ndithu kuti awawa pa dziko lapansi adzatengapo gawo ili. Sangalenge munthu kukhala dziko lapansi, Mulungu kukhala munthuyo wopanda ntchito. Nde izi zomachepsanazi, ena amakhala ndithu ayeni maso, ena ndithu akuziwa kumasiya kuti akwati akuti iwo ndi anzeru, tiaone nzeru zawo apanga mwa mtundu wanji, nkusankha kukhala chete. Koma amavutika ndi anthu osalakwa, amavulala ndi anthu osalakwa, amaphedwa ndi anthu osalakwa, kungofuna kuti ena ache akwaniritse zovuta zawo. Kwa maonena kuti mdziko muno munalowa mifuti yopanda chilolezo inkagawidwa, yakhale kukambidwa, yakhale kukambidwa moti mchitidwe uwu ngati boma ilili silisamala ukhala ukuchitika ngati mbali imodzi yofuna kuti azilengeza kunati chitetezo mdziko muno mulibe. Apapa boma likhalepo ndi maso kwambiri, liyang'ane ma angozi onse mwatcheru kuti izizi mchitidwe uwu uyime. Sindiyankhula zambiri, ni nkhani yayikulu, nkhani yomvetsa chisoni, nkhani yomwe wina aliyense nkhongono mwake wazizidwa, wazizidwa. Ani nkhani yonse ili m'manja mwa polisi akufufuza. Tiyapempha kuti afufuze mwatcheru kuyang'ana ma angozi onse, koma azindikire izi pa anthu ena amene amanena amakhala yomwe akunena akuchiziwa. Mwaswera bwanji, mwaswera bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama. Ine sindili ku opposition, ndinakhalapo ku opposition mu boma la Lazarus Chakwera ndi MCP, koma pano sindili ku opposition. Andi china chilichonse chomwe ndingalankhule panopo ndimalankhula choteteza pa boma lomwe analitenga Professor Arthur Peter Mutharika. Pangokhala kusiyana, Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi anyamata, ali ndi anyamata. Mwawina wa nyamata wa Professor Arthur Peter Mutharika ndiye ndine amene ndimapanga support ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa tinayesesa kupanga endorse kuna boma la Professor Arthur Peter Mutharika libwererenso. Ani likamabwera pano kulankhula, timalankhula zomwe Amalawi akunyinyirika. Chifukwa timadziwa kuti kunyinyirika kwa Malawi kumachititsa kuti boma lomwe likulamulalo lichoke. Mwachitsanzo, Malawi Congress Party. Ndife anyamata oteteza boma la Professor Arthur Peter Mutharika, osati ndi zikwanje. Ife sioteteza ndi zikwanje, timateteza ndi mawu ndi nzeru. Cholinga chakuti uthenga mkhati mmene taperekera uthenga uja okhudzana ndi anyamata achikwanje, kuna kuti kutuluka kwawo Amalawi adandaula, uthenga umene uja wafika, anthu akuluakulu amene ali kumipandoko aziwa kuti Amalawi akunyinyirika ku kunjako ndi kutulusidwa kwa anyamata amene ajawo azikwanje. Professor Arthur Peter Mutharika ndi wa law. Vice President Mai Jane Ansah ni amene amaliziranso konko ku judiciary, amaziwa za malamulo. Moti china chilichonse chomwe chikunyinyirika Amalawi ndi chikhulupiriro kuna kuti chikonzedwa. Ani ndikukhulupiriranso na kuti anyamata amene sakufika mpaka na January, lamulo ligwira ntchito, ligwira ntchito, andi chikhulupiriro chimenecho tili nacho. So ndikunena pano mobwereza, ine sine opposition, ine ndili nawo boma ilili lomwe likutani kuti likulamulali mobwerezabwereza, andi ineyo ndathirira nawo madzi boma lake limeneli, andi ndikuyenera kulipanga support. Kusiyana kapangidwe ka support ndi komwe ndikufotokozerapo kuti lijalo anyamata ake anaona ngati kuti akamayenda ndi zikwanje ndikumakanakha pa anthu ndikumaopseza anthu kuphwanya maufulu a anthu sachoka mboma. Zotsatira zake Amalawi anawayinga. Ndiye ife ngati ana a Professor Arthur Peter Mutharika oganiza bo, tikuyenera pamene palakwika tidzudzule, andi tikadzudzula pakonzedwe kuti mboma lisatani kuti tisatuluke. Chifukwa kutuluka kwa mboma anu sikuti amamva kupweteka ndi amene ali ndi mipando okha, ayi, ngakhalenso masapota amamva kupweteka. Mwazina mwa izo ndi amene ajawa akumakhalira m'makhoti daily, amene akudandaulidwa kuti abwezeresedwenso mkati chifukwa cha kachidwe kawo ka usapota kugwirisira ntchito zikwanje. Ndiye ife sitikufuna nkhani zimenezozo zidzatichitikire, ayi. Tigwire ntchito limodzi ndi Amalawi, tipange chomwe Amalawi akufuna. Pamene pali vuto likonzedwe ngati mmene akonzedwera mavuto amafuta, akonzedwera mavuto amagesi. Mwina kawiki akaka Amalawi atha kuona. Ikakhala vuto la chimanga tinachita kuona before pa 16 September bigili inafika 8000. Kungolowa Professor Arthur Peter Mutharika, tikunena pano pana mvula yagwa iyi, bigili ili 6000. January ana ayamba ndithu kuyamba Sunday 1 up to 8, form 1 up to form 4, school ya ulere, ntchito za Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye pa ntchito yomwe Malawi akunyinyirika, ife ndizotengera tibwere nazo pa social media pano kuti iye ayi bwana, iye ayi sogolo lathu kumtundako, tikapanga izi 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 Amalawi watha kutitulutsa mboma. Anthu ukalankhula sikusonyeza kuti ukuwukira boma, koma ngati ine ndili nawo mkati ndikuyenera kuteteza boma kuti boma lisatani kuti lisatuluke. Mulamuliro wa Malawi Congress Party ndimakanika kuyenda kuti ndilowe town ya Lilongwe, ndimakanika. Ati anyamata amene amanyoza Lazarus Chakwera waja ndi amene amanyoza Jessica Bwira ndi amene amanyoza Richard Chimwendo Banda ndi amene, kuopa anyamata azikwanje. Pano ndimayenda mwaufulu, pena paliponse pamene ndikugaza ndiponda ndimaziwa ndikabwerera ku nyumba, Osati masiku ambuyomu. Kungoyenda ndimakayika kuti kodi ndikafika ku nyumba chifukwa cha kuteteza chipani mopusa, kugwiritsa ntchito mphamvu. Ndiye ife sife anyamata ogwiritsa ntchito mphamvu, ifeyo tikuyenera kugwiritsa ntchito nzeru. Famu zakhala ndi chiyembekezo lero Cliff Chinyama akulankhula zifukwa chani? No, tikuyenera kukonza chinthu cholakwika chomwe akudandaula Malawi, ifenso tichilankhule kugwiritsa ntchito platform yathu inoyo chikafikire azakuluakulu athu andi akonze zinthu, noti kunyamula zikwanje. Tikagwiritsa ntchito mphamvu Amalawi amathotha ndi voti, atha kutithotha 2030. Ndiye ife zimene sitikufuna kuti izayendenso wazolizoli ngati mmene akuyendera masapota a MCP, zimene sitikufuna. Tikuyenera tizibwera zokhazo zomwe zili pa ground, zomwe Amalawi akufuna ndi zomwe Amalawi asakufuna, tizilankhula potetezera chani kodi? Potetezera ulamuliro uwu kuti upitirire pakana 2030. Mwachimene chichi tikamadzudzula zinthu ndikumakonzeka, MCP sizapezanso mpata, itheratu, iwolera kuti kokoti ku opposition chifukwa chakuteteza chipani mopusa, chifukwa chakuteteza ulamuliro kugwiritsa ntchito zikwanje. Ife ndi mafano a look sharp ati timaithamira pachani kodi? Timaithamira patali. Andi sitinati tizibwera pano ndikumadzudzula ndikumawu kumanena chomwe Amalawi akutani kuti akulankhula, chifukwa timadziwa kuti nthawi ina anthu akakhala m'maofesi samamva zomwe Amalawi akutani kuti akulankhula. Ndi akationa ife azili kuti uyuyu amakhala mbali zathu akulankhula chifukwa chani, anzeru azitengapo za nzeru zomwe tikulankhulazo, oganiza mopepera aziganizanso mmene iwo angathe kuganizira, koma ife sitingasiye. Chifukwa timalankhula pano kuti Malawi akhale okomera wina aliyense, osati Malawi azikhala munthu ofinyika. Wina sakamayitwa akavuta kuti amafuna ulamuliro wabwino. Cliff Chinyama, usiku wabwino.